Fàilte oirbh. Seo pàirt de Sheachdain na Gàidhlig. Nach iongantach an àireamh a th' againn air ar n-eilean, gum feum sinn seachdain sònraichte a bhith againn airson an cànan a bhith againn a' fàs suas, a bhith againn fad ar beatha, fàs suas co-dhiù. Tha cùisean air atharrachadh agus bha sinn eòlach air na sailm, 's daoine a bhiodh seinte a h-uile Sàbaid. Mach às na h-eaglaisean againn. Tha sin air falbh cuideachd. Ach nach math gu bheil corragan ann fhathast a tha comasach air a bhith a' cur a-mach a loidhne, agus gu bheil daoine ann comasach a bhith ga leantainn cuideachd. Agus nach iongantach an rud, an taobh gur ann tron eaglais a tha seo againn a-nochd, mar phàirt de Sheachdain na Gàidhlig. Tha mi a' dol a ràdh, 's e urram a th' ann dhòmhsa a bhith an seo, ach 's e sin, tha mi a' creidsinn, an aon rud urramach a th' ann mu dheidhinn an seo. Agus tha mi a' tuigsinn a bhith, sin as coireach a tha mi a' dol air cùl seo, gun an, is air a thaobh sport. Feuch air taic fhaighinn. Ach na daoine a tha a' seinn, faodaidh iad seasamh an seo, no faodaidh iad seasamh air a' chùl, faodaidh iad falbh gu comhartail leis. Tha sinn uabhasach taingeil gu bheil, tha mi a' smaoineachadh, seachdnar againn air aontachadh cuideachd an seo a-nochd, agus uabhasach taingeil gu bheil iad ann cuideachd, agus tha mi an dòchas gum bi oidhche math dha-rìribh againn. Tha cuideachd, bidh feadhainn de na sailm, chan eil fhios againn air ro làimh, ged a dh'iarr sinn air tòrr dhiubh a thoirt fhèin ro làimh, bidh iad air an sgrìn an seo. Bidh feadhainn eile, agus mura h-eil iad air an sgrìn, iarraidh mi air na presenteran na h-earrannan a tha iad a' dol a dhèanamh a leughadh aig an toiseach. Tha mi a' smaoineachadh gur e sin e a-nis, cha deach iarraidh orm càil eile a ràdh, ach chan eil, ò, tha, bidh cupa tì againn às dèidh leth-uair slighe, agus tòisichidh sinn an uair sin a-rithist. So, tha mi a' smaoineachadh gun tòisich sinn le ag iarraidh air Dòmhnall Pòl Murchadh, 's e a' dèanamh a' chiad seinn, an 11mh Salm thar an 11mh Salm a-nochd anns an rann. Ach mus tòisich e sin, 's dòcha, yeah, Gabhaidh sinn an t-ainm a' Tighearna. A Dhè ghràsmhoir agus uile-bheannaichte, iarraidh sinn glòir agus urram agus cliù a thoirt dhut fhèin air an fheasgar a tha seo, taingeil dhut gun urrainn dhuinn tòiseachadh an fheasgair le ùrnaigh. Tha an t-salmaidh ag ràdh, Ò, b' fheàrr gum moladh daoine Dia airson a mhaitheis fhèin, 's airson a bheartan iongantach a rinn e do chloinn nan daoine. Agus tha sinne còmhla ri chèile air an fheasgar a tha seo, airson a bhith a' dèanamh sin, airson a bhith a' moladh d' ainm, airson na rinn thu fhèin dhuinn do mhaith. Agus a h-uile adhbhar a th' againn a bhith gad ghlòrachadh 's gad chliùghachadh. Agus far a bheil adhradh d' ainm, bidh luchd-seinn nan òran an sin. Agus 's ann tro sheinn do chliù a tha sinne a' dòrtadh a-mach ar cridheachan, agus 's ann tro sheinn do chliù a tha ar n-aignean a' togail suas, agus tha sinn ag iarraidh, ma-thà, a Dhè, gum bi thu ag uallach rinn gu gràsmhor, agus a' cuimhneachadh dhuinn gur e rud spioradail a tha sinn a' dèanamh a-nochd. Nuair a tha sinn a' toirt facal Dhè nar cridheachan, am facal sin a tha comasach air dol a dhèanamh gu tric a chum slàinte, am facal sin a tha beò agus cumhachdach, agus nas giorra na claidheamh dà adhbhar air bith. Agus mar sin, deònaich, a Dhè, gum bi moladh chan e a-mhàin air ar fireann, ach gum bi moladh nar cridheachan cuideachd. Agus gum bi sinn mar shluagh a tha mothachail, gun tug thusa sinn a-mach às an dorchadas agus a-steach à do sholas deàlrach glan. Agus gum bi an dòchas a tha sin againn, gun do shaor thu sinn, agus gu bheil thu gar saoradh, agus gum bi dòchas againn gun saor thu fhathast sinn. Agus sin air a mhìneachadh dhuinn tro sheinn do chliù agus tro leughadh d' fhacail, agus sinn a' dèanamh luaidh air an t-slàinte sin a tha a' toirt aoibhneas do ar cridheachan. Ò, ma-thà, a Dhè, gum bi sinn a' toirt buidheachas dhut, agus gum bi thu fhèin air d' àrdachadh, agus Crìosd air a dhèanamh mòr nar sùilean. Gum bi thu a' gabhail romhainn a-nis, beannachadh na bhios gar treòrachadh às an t-seinn, agus an coitheanal gu lèir. Dhutsa gu robh urram, agus gum bi an cliù 's a' ghlòir agad, a Dhè ann an Crìosd, 's ma bheinn gu gràsmhor ar peacaidhean, ann d' ainm-sa 's sgàth Chrìosd. Amen. faigh thu cron bho Lot. Seo fàth mo ghuidhe riut gach làtha, san àm am faighear thu. Gu dearbh an dùthaich nan uisge mòr, cha bhiodh iad air gu dlùth. Tha thu nad duine follaiseach, an coimhead orm o chian, is nighear leat mo chuairteachadh le h-òran saorsa buin. Làn-fhoillsich mi mo pheacaidhean, nighear cheart mi, math dhìot.